Etia Namna village te ahi kena ase. Moi bishi miss kura karne Namna village tu sabole ahi thakise. Etu tai koi ase, biscuit khan loi kena ani dia etu manu tu ase, enia koise. Aro tai school te jabole mon ase, enia koise. Hoile bi tai logote pencil, eraser etu khan nai, enia koise. Etu karne moi ekbar duita question hudibo tai jun ke. Naam ki thakibo apni la? Dipali. Dipali. Acha. Aro class kiman te poribole ase? 8. Class 8 na? Aro ki school te poribole ase? Najane? Najanile najane enia kobi de, janile jane enia kobo na. Ami primary school te poribo hola. Na? Class 8 te primary school te poribo. Jabole mon ase na nai? Acha, to pencil lobole mon ase nai, pencil? Eraser lobole mon ase na nai? Etu khan nai to na? Aro ki lage de? Aro ki? Eraser, pencil, aro color na? Color bi lobole mon ase na, apni duijun na? Chalo, thik hai, thik hai. To next duijun ke eraser, pencil, aro color to kini kena ani dibo de. Okay. Khushi pai na pai? Rukhi thakibi de. Okay. Thank you. Chalo. Aro ekta ase, etu tui la pai ase na etu? Apni maiki na mota ase? Maiki ase. Maiki ase. Sorry. Oh, moi bhabise mota ase ena bhabise to. Moi to etu long pant bi mota laga long pant ekta kini dibole thakise to. Maiki ase. Oh, thik ase. Apni laga naam ki thakibo? Martha. Martha. Hoi. Oh, class kiman te ase? B. Class B te. Hoi. Pass ase na, pass hoise na hua nai? Hoise moi. Pass hoise, kiman te poribole ase to? 1 te. 1 te, ki school te? Najane. Najane, primary school. Koi sabi to? Primary school. Oh, etu tate poribo to. Aro koa nishina pencil aro pen to ase na nai? Pencil aro pen to nai. Nai, nai na, lobole mon ase na nai? Ase. Bishi lobole mon na? Hoi. Acha, aro mon di kena poribo la school? Hoi. Acha, to thik ase, to koa nishina, apni la bhoni ke koa nishina, apni ke bi next month te tuition karne pencil loi kena ani dibo. Aro ki color to loi kena ani dibo. Aro eraser to ani dibo. Na? Aro tuition ke kiba kibi olop khabole karne loi kena ani dibo de. Khushi pai na pai? Acha, next month rukhi thakibi. Kokai aibo, kokai ahi kena apni duijun ke ini pencil etu khan toh loi kena ani dibo de. Okay, so. Hoi, hoi, ani dibo. So. Bacha khan toh color toh ani dibo de, ena was.